Oigan, parte importante de la función del circo. Iluminación, vean. Hola. Y allá sonido. Mira cómo están mordiendo cable. Sin estos panas, la función sería como desabrida, sin música, sin luces. Aquí les muestro el panel de iluminación y sonido del Circo Los Valentinos. No tienen final, es divertido, electrizante, es increíble lo que tú verás. Vamos probando, mira. Máquina de humo. Vean. Voces jugando su suerte, dan todo en la pista para sorprenderte. Hey, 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 aquí está Valentino. Hey, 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 y el loco Renato. Video esto más completo para que conozcan lo que es la iluminación y el sonido aquí en el Circo de los Valentinos. Síganme por mi canal de YouTube si no me están siguiendo, Andrés en órbita, y por aquí por TikTok. Chao, nos vemos en el próximo video.